Loron di'ak ba maluk haree-na'in Tatoli IP sira hotu ne'ebé namkari iha Timor-Leste no mós iha rai-liur. Ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP. Fila hikas fali ho ha'u Hortensio Sanches iha entrevista eskluziva. Tópiku entrevista ba ohin loron ita sei ko'alia kona-ba progresu fiskalizasaun kram ba grupu arte marsiais sira hotu iha territóriu nasionál. Tanba ne'e, ami konvida ona prezidente kram, Señór Octávio da Conceição, atu esplika ba ita sobre prosesu fiskalizasaun durante fulan hira iha territóriu nasionál. Loron di'ak ba ita i benvindu mai estúdiu Tatoli. Loron di'ak. Espera katak ita iha kondisaun ne'ebé di'ak atu bele hala'o ita-nia entrevista ne'e to'o iha oras ida. Obrigadu, graças a Deus, ne'e. Di'ak. Hanesan ohin ita mensiona kona-ba fiskalizasaun kram nian ba iha organizasaun arte marsiais hanesan Persaudaraan Setia Hati Terate, PSHT, IKS no Korka rasik. Mais ou menus nia progresu oinsá ona, hahú husi nonu governu halo suspensaun provizóriu ba iha grupu arte marsiais sira ne'e. Obrigadu. Saudações desportivas. Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais, simu responsabilidade hodi hala'o knaar sira ne'ebé atribui husi Rezolusaun númeru 45/2023, 10 de novembro, ne'ebé hasai husi Konsellu Ministru, ba suspensaun atividade prátika treinamentu arte marsiais iha territóriu Timor laran tomak. Hakarak informa lalais de'it ba komunidade tomak, ouvintes Tatoli nian, katak nonu governu konstitusionál foti desizaun ida-ne'e tanba envolvimentu membru organizasaun arte marsiais sira iha territóriu Timor laran, iha tinan 2023, husi Janeiru to'o Novembru, ke governu nu'udar órgaun sentrál do Estadu, órgaun ezekutivu do Estadu, haree katak atitude husi membru organizasoens arte marsiais sira, ninia grau ne'e fó ona ameasas ba riskus vida nasaun no povu nian. Tanba ne'e mak foti medida ida, medida ne'e liuhusi rezolusaun ne'ebé ohin ha'u temi ona. Iha rezolusaun ne'e mós maka fó orden de traballu, ka orden servisu ba Komisaun Reguladora Arte Marsiais no Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Komandu Jerál to'o Komandu Munisípiu sira, para atu hamutuk ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais, halo fiskalizasaun ida objetivu, fiskalizasaun ida urjente ke preve, para hodi bele deteta, bele identifika loloos sentrus, klubes, no eskola sira, ka ranting sira, ka ramu sira ne'ebé destina ba prátika arte marsiais iha territóriu Timor laran tomak. Kram konsidera orden Estadu liuhusi rezolusaun ida-ne'e nu'udar responsabilidade ida ba instituisaun hanesan kram atu implementa didi'ak rezolusaun ida-ne'e, bazeia ba objetivu ka servisu sira ka misaun sira ne'ebé maka liga ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais ninia vizaun rasik katak Komisaun Reguladora Arte Marsiais hakarak organizasaun arte marsiais sira iha responsabilidade dezenvolvidu no iha situasaun sira ne'ebé maka bele fó banati sira ba modalidade desportu ninian. Tanba ne'e maka fiskalizasaun tuir rezolusaun ida-ne'e importante tebes. I iha mós iha rezolusaun ida-ne'e mak fó prazu ba Komisaun Reguladora Arte Marsiais durante fulan tolu ka 90 dias nia laran atu halo fiskalizasaun no halo aprezentasaun relatóriu rezultadu fiskalizasaun ida ba membru governu na'in-rua, liuliu Ministru Juventude, Desportu, Arte, Kultura no Ministru Interiór, hodi hetan apresiasaun no aprovasaun molok aprezenta ba Konsellu Ministru, hodi hetan fila fali avaliasaun ida molok nonu governu konstitusionál bele hasai fali desizaun bazeia ba rezultadu fiskalizasaun ne'ebé maka KRAM ho PNTL halo ona. Mais ou menus durante fulan hira nia laran ita halo fiskalizasaun ba iha ranting ou klube ka ramu arte marsiais tolu ne'e, ne'ebé ohin ita mensiona ne'e. Rezultadu saida mak ita hetan husi fiskalizasaun ne'e no nia vantajen no dezvantajen saida mak KRAM detekta atu nune'e solusiona ka atu bele submete ba iha governu atu bele foti medida ne'ebé ke di'ak ba iha ita-nia arte marsiais sira? Ekipa fiskalizasaun kompostu husi estrutura Komisaun Reguladora Arte Marsiais no Komandu Jerál PNTL, iha nivel nasionál to'o munisípiu to'o eskuadra sira. Fiskalizasaun durante 90 dias remata bainrua, dia 10 de novembro mai to'o dia 10 de fevereiro. Ne'e 90 dias remata. I ohin, kuarta-feira, dia 8 de fevereiro, orsida lokraik tuku 3, Komisaun Reguladora Arte Marsiais ho ekipa konjunta sei aprezenta relatóriu ba entidade Estadu ne'ebé responsavel ba área defeza no seguransa ninian para atu hetan avaliasaun i koresaun sira molok aprezenta ba Konsellu Ministru. Bem, liga ho pergunta ida ohin. KRAM nia servisu dezde ha'u mai asume responsabilidade iha 2020, mai to'o ohin. Mas depois ha'u hahú fila fali ha'u-nia servisu hanesan prezidente KRAM iha dia 1 de agosto, né? Sin. Iha organizasaun arte marsiais tolu, PSHT, KORKA no IKS. Ne'ebé sai mós membru ba Federasaun Silat Timor-Leste. Iha Federasaun Silat Timor-Leste iha organizasaun arte marsiais neen. Pajajaran, Cerulean Dewata ho Perisai Diri. Hamutuk ho PSHT, KORKA no IKS. Restante tolu ne'e nunka iha problema. Sin. Só iha de'it problema uitoan mak ne'ebé mak mosu maka husi KORKA, IKS no PSHT. Entaun, fiskalizasaun ida-ne'e aposta liu ba organizasaun sira ne'ebé sempre sira-nia membru sira hamosu krime sira ne'ebé envolve direta sira-nia membru sira hodi perturba orden públiku ka hamosu riskus ba vida nasaun no ba vida povu nian. Entaun, maka ami halo fiskalizasaun durante 90 dias ne'e, identifika, ne'e, identifika 576, ne'e, 576 sentrus, klubes, no eskola sira ne'ebé maka harii husi organizasaun tolu ne'e iha territóriu Timor laran tomak. Mas, antes ida-ne'e, Komisaun Reguladora Arte Marsiais mós halo ona fiskalizasaun tinan barak nia laran, iha baze de dadus KRAM nian rejista 993 sentrus i klubes, ka eskola sira, ka ramu sira, ka ranting sira ne'ebé pratika ba treinamentu arte marsiais. Husi totál 993 ne'e, ita fiskalizasaun ida 90 dias tuir rezolusaun númeru 45/2023 ne'e, KRAM ho ekipa konsege fiskaliza 576 eskolas, sentrus no ramu sira ne'ebé maka pratika arte marsiais. Falta 417 sentrus no eskola sira ne'ebé mak seidauk fiskaliza. Ekipa hasoru dezvantajen lubuk ida ne'e, hakarak hatete ba mós katak ranting sira-ne'e ka klubu sira-ne'e ne'ebé maka loke, estabelese iha munisípiu sira. Barak loos maka husi 417 ranting sira ne'ebé ami la konsege tama, barak loos maka la asesu ba estrada. Barak loos maka la asesu estrada, i balun mós sira-ninia treinadór sira rasik mak abandona tiha ona tanba depois de rezolusaun suspende sira-nia atividade treinu, entaun sira rasik maka suspende sira-ninia, sira rasik mak hala hapara tiha sira-nia atividade, entaun ranting sira-ne'e la funsiona ho di'ak. I seluk fali, tanba situasaun agora daudaun i klima, ne'e? Ranting balu hanesan iha Turis, iha Lekidoe, ranting haat ami la konsege tama, ranting Korka nian haat ami la konsege tama tanba mota tun, i ami la konsege bá, i estrada aat loos, ami la konsege tama. Ermera, iha suku Urahou, ami ekipa fiskalizasaun mós la konsege fiskaliza tanba estrada la di'ak tiha, momentu ne'e ami bá ne'e udan boot, estrada kotu, ai monu, entaun ami la konsege bá. Maibé Subkram, Subkomisaun Reguladora Arte Marsiais ho Komandu Munisípiu kontinua halo fiskalizasaun, i ami iha ona dadus para depois atu aprezenta ba ekipa avaliadór sira, liuliu ministru na'in-rua ne'ebé tutela direta ka iha responsabilidade direta másimu ba fiskalizasaun tuir orden rezolusaun ne'e. Desvantajen seluk maka falta de komunikasaun, ka falta de kolaborasaun di'ak husi líder ka treinadores organizasaun arte marsiais sira iha baze. Ne'e difikulta tebes ami para depois bele hetan komunikasaun ida para ami bele bá to'o iha sira-nia fatin. Maibé hanesan prezidente, ha'u mós kontente tanba treinadores balun koopera di'ak tebetebes, estrutura organizasaun balun koopera di'ak tebetebes i fiskalizasaun la'o to'o remata. Vantajen ne'e uitoan de'it, ne'e? Uitoan de'it, maibé ita bele dehan katak rekursu hotu-hotu ne'ebé mak governu iha, ami uza tiha hotu ona, i to'o ona iha rezultadu ida para atu aprezenta relatóriu. Situasaun mak ida-ne'e, responsabilidade líder sira-nian iha baze, treinadór sira-nian iha baze, seidauk másimu tuir ami-nia observasaun ka ami-nia monitorizasaun durante fiskalizasaun hala'o. Di'ak. Hanesan ohin ita esplika sobre fiskalizasaun ninian, mekanizmu de fiskalizasaun saida mak durante ne'e KRAM utiliza atu halo fiskalizasaun ba iha eskola ka ranting sira ne'ebé ke estabelese iha territóriu nasionál? Ya. Depois de rezolusaun governu sai, KRAM estabelese ekipa servisu ba fiskalizasaun. Ami haree estabelese ekipa rua. Ekipa ida ba Sentru Leste ho Sentru Súl, no ekipa ida ba Sentru Norte. Husi estabelesimentu ekipa ne'e, primeiru ami halo koordenasaun ho estrutura Subkomisaun Reguladora Arte Marsiais no komandu munisípiu sira, para depois bele transmite informasaun sira ba líder organizasaun arte marsiál sira iha territóriu Timor laran. Iha nasionál, Komisaun Reguladora Arte Marsiais mós konvida líder organizasaun arte marsiál sira, komesa husi prezidente, sekretáriu jerál, treinadór sira, fundadór sira, para bá iha Komisaun Reguladora Arte Marsiais, hodi ami bele atribui ka fahe rezolusaun ba líder sira. Ami mós fó informasaun i kalendarizasaun ne'ebé maka KRAM halo, fó ba líder sira para atu halo kooperasaun didi'ak ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais, ho Subkomisaun Reguladora Arte Marsiais durante fiskalizasaun hala'o. Segundu, fiskalizasaun ne'e hala'o direta kedas ba fatin sira ne'ebé maka sai duni alvu ba servisu fiskalizasaun ne'e. Hanesan ohin ami hatete katak, primeiru atu identifika. Identifika pontu lima importante iha kada sentru treinamentu ka sentru formasaun sira. Primeiru, sé mak na'in ba rai hodi autoriza para dehan sira organizasaun sira pratikante arte marsiais sira bele treinu. Segundu, treinadór sira ne'ebé loke ranting ne'e, eskola ka sentru sira-ne'e, iha ona sertifikadu ka lae? Sertifikadu ba treina nu'udar treinadores ka lae? Terseiru, sé mak responsavel másimu ba fatin ida hodi harii ka estabelese ranting ne'e. Kuatru, fatin estabelesimentu sira-ne'e iha autorizasaun husi sira-nia organizasaun rasik ka lae? Kintu, fatin estabelesimentu ka sentru ka ranting sira-ne'e iha autorizasaun husi autoridade lokál, hanesan xefe de suku, xefe de aldeia, no mós polísia OPS suku ka lae? Se la iha, pontus mínimus lima ida-ne'e maka ranting sira-ne'e la preenxe kritériu tuir segunda diretiva CRAM ne'ebé maka CRAM hasai iha 2022. Sin. Karik durante ita-nia identifikasaun ba iha pontus lima importante ohin hanesan prezidente mensiona ona ne'e, karik ita identifika iha ranting ka eskola sira-ne'e preenxe hotu rekizitus ne'e ka lae, ou se sira la preenxe rekizitus, oinsá desizaun saida mak ita sei foti hasoru sira, atu nune'e, tanba hela tempu besik uitoan ona para atu finaliza, desizaun saida mak ita sei foti atu ba iha sira ne'e hirak ne'ebé la preenxe rekizitu lima ne'ebé ke tuir segunda diretiva CRAM nian? Bem. Tuir dadus ne'ebé iha baze de dadus Komisaun Reguladora Arte Marsiais, PSHT iha 459 sentrus, eskola ka ramus sira ne'ebé destina ba prátika arte marsiais. IKS iha 452 sentrus i klube sira. I KORKA iha 82 sentrus i klube sira. Husi fiskalizasaun ida-ne'e, CRAM ho ekipa konjunta konsege deteta, fiskaliza iha PSHT nian 264. 264 sentrus i klube sira maka preenxe, konsege fiskaliza. IKS nian hamutuk 197 sentrus eskola ka maka ami konsege fiskaliza. KORKA, CRAM ho ekipa konsege fiskaliza 115, ultrapasa tiha dadus ne'ebé maka iha baze de dadus CRAM nian, ne'ebé sira hatama 82, na realidade iha baze ami konsege fiskaliza 115 ranting iha territóriu Timor laran tomak. Husi 264 ranting ne'ebé maka CRAM konsege, CRAM ho polísia konsege fiskaliza, husi PSHT nian, la to'o 30% husi 264 ne'e maka preenxe kritérius. Restante la preenxe kritériu. IKS nian 197 ne'ebé maka fiskalizadu, identifikadu, la to'o mós 20% maka preenxe kritérius. KORKA 115 ranting eskolas sira ne'ebé maka fiskalizadu, identifikadu, la to'o 10% maka preenxe kritériu. Husi kritériu, ami temi kritériu ne'e tanba segunda diretiva CRAM 2022 hatuur pontu 18 iha ne'ebá, para sé mak hakarak atu harii ka estabelese ranting ka eskolas ka klube, nia tenke preenxe kritériu ida-ne'e. Na realidade, depois de fiskalizasaun la'o, la iha, seidauk iha to'o pursentu 50 ka 60 ba leten ne'e seidauk barak. Entaun maka CRAM iha ona rekomendasaun lubuk ida atu aprezenta ba governu, maibé desizaun ne'e depende ba Konsellu Ministru mak iha kompeténsia atu deside kontinua loke ou kontinua suspende. Mas hanesan nu'udar rekomendasaun, ami mós husu katak ranting ka sentru ka klube sira ne'ebé mak preenxe por mínimu 60% ba leten, ami rekomenda atu sira bele kontinua halo sira-nia atividade ho durasaun ou ho supervizaun husi Komisaun Reguladora Arte Marsiais no Komandu PNTL. Sira ne'ebé la to'o 60%, ami mós husu para atu kontinua suspende. Suspende. Suspende sira-nia atividade, hodi obriga sira para tenke preenxe kritériu. Ho durasaun de tempu ida, ami bele hanoin dehan bele 6 meses, bele tinan ida, para depois Komisaun Reguladora Arte Marsiais ho Komandu PNTL bá haree fila fali, bá fiskaliza, refiskaliza fila fali. Kuandu sira kontinua mantein la preenxe kritériu, bele taka totál sira-ninia ranting sira. Ami mós identifika iha suku balun, iha aldeia balun, ranting besik-besik malu. Ka kada uma loke ranting, kada bairru loke ranting. Ida-ne'e ami mós hanoin dehan katak la presiza loke ranting barbarak iha bairru ida, ka iha suku ida, ka iha aldeia. Maibé bele merger. Sin. Ne'e? Bele tau hamutuk tiha, se nia organizasaun ne'e ida de'it, Sira besik-besik malu ne'e tau hamutuk ida de'it, iha sentru ida de'it, iha fatin ida de'it, para labele iha movimentasaun ba atleta sira ka ema sira ne'ebé pratikante ba treinu ne'e, labele iha movimentasaun barak loos. Ida-ne'e mak ami hanoin atu rekomenda. Ami mós identifika sentru treinamentu barak maka uza rai Estadu. Uza propriedade Estadu. Uza propriedade públiku nian. Hanesan eskola, fatin eskola, balu iha uma laran, balu iha uma oin. Ami identifika. Ida-ne'e hotu, ami tama iha kategoria ida be kritériu 18 ne'e. Ami bele halo tetu ida katak ne'e la prenxe kritériu. Iha mós sentru barak maka rai ne'ebé fó ba sira ne'e, ema rai-na'in sira mak fó, proprietáriu rai-na'in sira mak fó, maibé mós ami husu para atu nia durasaun de uza rai ne'e labele liu husi 5 anos. Tanba jerasaun sira husi rai-na'in ne'e presiza atu dezenvolve sira-nia an, kuandu sira hola feto ka hola mane, sira presiza atu konstrui uma ka, halo to'os ka, halo saida, sira presiza uza. Uza rai tanba rai ninia valór sosiál ne'e bele sai fali impaktu ba konflitu sosiál entre família ho família. Ne'e mak ami rekomenda hela, para depois identifika, i agora ami rekomenda ba governu para atu hetan desizaun tuirmai. Di'ak, hanesan ohin ita mensiona kona-ba rai, barak uza, la'ós barak maibé balun uza rai Estadu, ne'e ita konsidera katak la tama iha kritéria. I depois, uza ema nia rai tenke ser másimu 5 anos. Ida-ne'e atu fó biban ba sira katak wainhira sira atu loke ranting ka sira-nia eskola ne'e, sira presiza iha propriedade buat ne'ebé sira-nian rasik duni. Bem, rezolusaun númeru 45/2023 klaru katak KRAM ho PNTL tenke identifika loloos proprietárius ka na'in ba rai. Ha'u hakarak atu hatete katak konflitu sosiál barak tebes dezde ita restaura ita-nia independénsia 2000 mai to'o 2002. Mai to'o ohin, konflitu barak liu maka mai husi konflitu sosiál liga ho rai. Entaun maka governu lakohi para iha ema ruma, ka grupu ruma, maka hadau malu tanba rai. Ne'e? Primeiru, se rai ne'e ninia estatutu ne'e rai Estadu, maka organizasaun arte marsiál sira tenke hatama pedidu de autorizasaun ka ba utilizasaun rai Estadu ne'e ba autoridade lokál, ba autoridade lokál sira hanesan xefe aldeia, xefe suku, komandu PNTL suku sira, mós ba Diresaun de Terras e Propriedade munisípiu sira para hetan autorizasaun ba atribuisaun hodi utiliza rai ne'e. Tanba ne'e rai Estadu. Rai Estadu ne'e atribui ba kada ema ida ka ba organizasaun ida, tenke ho nia durasaun tuir lei, lei rai nian. Se nia rai eransa, rai eransa ne'e katak rai ne'ebé erdeiru sira husi uma lisan ida ka uma knua ida mak iha direitu hotu ba rai ida-ne'e. Rai eransa nu'udar indivíduu ida-ida, só ninia feen, ninia oan sira mak iha direitu ba rai ida-ne'e. Entaun, antes atu atribui ka fó ba ema ruma para atu loke atividade ruma, presiza iha deklarasaun de autorizasaun husi rai-na'in ne'e. Nia fó ne'e, nia fó nia rai ne'e ba organizasaun ruma para atu pratika arte marsiais, pelumenus tenke iha ida deklarasaun katak nia aseita fó ba sira ho modelu saida, gratuitu ka, aluga ka, aluga ne'e ninia durasaun ne'e tinan hira, ka sira sosa. Para depois, kuandu iha problema, konflitus arte marsiais iha terrenu, iha fatin ne'ebé estabelese ba pratika arte marsiais ne'e, rai-na'in mós tenke hola responsabilidade. Rai-na'in labele fase liman. Ne'e? Rai-na'in tenke iha tanggung jawab ka iha responsabilidade katak atividade ne'e halo iha ha'u-nia rai ne'e, tanba ha'u mak autoriza. Ne'e, ne'e situasaun sira ne'ebé maka KRAM hamutuk ho Komandu PNTL identifika iha baze, I agora daudaun ami, hanesan ohin iha inísiu ha'u hatete katak orsida lokraik, 3 horas, ami sei iha enkontru ho nivel altu ba asuntus defeza seguransa nian para atu aprezenta relatóriu ne'e. Di'ak, hanesan ohin Prezidente mensiona katak iha ranting balu, ou eskola balu preenxe kritériu no balu la preenxe kritériu, no balu la preenxe kritériu ne'e ita provizóriu suspende. Oinsá ho sira ne'ebé preenxe ona kritériu ne'e? Sira sei kontinua agora halo atividade ka, ou se agora sei hein desizaun husi Konsellu Ministru, mak sira halo sira-nia atividade? Bem, Rezolusaun númeru 45/2023, 10 de novembro ne'e, hahú husi dia 10 de novembro to'o fulan 6 ne'e, katak to'o dia 10 de abril tinan ida-ne'e. Signifika saida? Relatóriu ne'ebé mak Komisaun Reguladora Arte Marsiais ho Komandu PNTL aprezenta orsida dentro de 90 dias nia laran ne'e, mak sei sai sasukat, ne'e? Sei sai baze ba governu, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru atu foti desizaun. Desizaun sei mai iha depois de dia 10 de abril. Abril. Signifika katak bele iha maiu, ou juñu, ou jullu nia laran. Depois de governu, liuhusi Konsellu Ministru hasai ona rezolusaun foun dehan katak sira ne'ebé preenxe kritériu bele kontinua prátika treinamentu, ou maka ami foin bele KRAM, bele informa fila fali ba organizasaun arte marsiais sira-nia lideransa para bele kontinua treinu. Por enkuantu, kuandu Konsellu Ministru deside dehan sei kansela tan fulan 6 ida ka tinan ida tan, ne'e depende ba desizaun Konsellu Ministru, tanba ne'e kompeténsia Konsellu Ministru nian. Maibé KRAM mai ho vizaun ida katak regula, kontrola i dezenvolve arte marsiais. Tanba ne'ebé iha prosesu regula, ami halo regra sira, lei be lei iha ona, lei númeru 5/2017 iha ona, kontrola, ami halo diretiva sira para hodi kontrola sira-nia atividade sira, i ami mós kontinua hanoin katak organizasaun arte marsiais ka modalidade arte marsiais ne'e nu'udar desportu ida, entaun maka oinsá mak bele dezenvolve sira-nia organizasaun sira, liuhusi hasa'e sira-nia kapasidade ba organizasaun nian rasik. Di'ak, interesante tebes, Prezidente. Mais ou menus, ita hatene ona katak arte marsiais tolu ne'ebé ke ohin ita mensiona sai ona kultura ba sira, ezemplu hanesan KORKA nian iha besik ona iha tempu besik Páskua sira sempre halo sakrifísiu. I depois PSHT nian, kada tinan sira halo graduasaun, tantu mós IKS. Karik signifika katak tinan ida-ne'e ita labele fó biban ba sira atu halo sira-nia atividade sira-ne'e tanba bazeia ba lei ne'ebé ke fó sai. Klaru, katak rezolusaun é orden Estadu. Hakarak ka lakohi, hotu-hotu tenke kumpre rezolusaun. Ne'e? Ha'u hatene, ita iha kalendarizasaun ba atividade sira-ne'e tinan barak sira halo. KORKA tuir loos iha fulan abríl, marsu, abríl nia laran ne'e sira preparasaun ba sakrifísius sira ne'ebé tuir sira-nia organizasaun sira halo. Maibé tanba rezolusaun ne'e aplikavel hela, KRAM sei notifika, dentro de fulan ida-ne'e ou fulan oin mai, atu notifika ka fó informasaun ba KORKA atu labele halo sakrifísius hodi halo movimentasaun husi munisípiu ida ba munisípiu seluk. PSHT, ami hatene hela, ha'u iha informasaun lubuk ida, iha horisehik, horibainrua ha'u iha Saburai, ba Batugade, ba Saburai, komandu polísia iha munisípiu kaptura sira, tanba sira halo treinamentu ilegál, subar-subar nafatin. Ami hatene sé mak organiza, treinadór sé mak organiza, treinadór ne'e hela iha ne'ebé, ita hatene, KRAM hatene, ami iha dadus kompletus, orsida sei aprezenta ba governu. Ida-ne'e atu hatete dehan katak organizasaun sira ka treinadór sira ka sidadaun sé de'it ne'ebé maka envolve an iha arte marsiais ne'e falta dezobediénsia ba orden Estadu liuhusi rezolusaun do governu. Kódigu Penál, Hatete momoos iha ne'ebá, artigu 244, dezobediénsia ba orden Estadu. Sé de'it mak lakohi halo tuir orden Estadu liuhusi desizaun governu nian ka, liuhusi rezolusaun sira, ne'e krime, i autoridade sira ne'ebé kompeténsia, liuliu Ministériu Públiku, tenke halo prosesu. Ministériu Públiku ne'e reprezenta Estadu, hodi buka dalan, hodi julga, hodi prosesa ema ba tribunál para hetan kastigu. Na realidade, situasaun sira iha ita-nia rain diferente loos ho saida maka lei ne'e hatete rasik. De vez em quando, ema balu hatete ha'u dehan lei la iha. Ida be dehan lei la iha ne'e, parese tanba sira abitua hodi lei arte marsiais. Lei númeru 5/2017, artigu 24, 25, 26. Ne'e ko'alia kona-ba bandu atu funsionáriu, ajente administrasaun públika, prokuradoria, defensoria, juízes, labele treinu ka labele pratika arte marsiais. Na realidade, depois de fiskalizasaun, ami deteta ema barak, funsionárius públikus barak, defensoria públiku barak, advogadu barak, juís balun, treinu arte marsiais. I ami sei rekomenda ba Konsellu Ministru para depois hodi hetan avaliasaun. Hanesan ohin, difikuldade sira ne'ebé KRAM identifika, sá rekomendasaun saida mak KRAM sei submete ba iha Konsellu Ministru atu nune'e bele haree medidas ne'ebé hodi foti? Ba, rekomendasaun sira maka ohin ha'u hatete, ami rekomenda de'it katak ranting eskola ka sentru sira ne'ebé la prenxe kritérius, se bele karik, governu haree, governu tetu, molok foti desizaun. Mas na pozisaun hanesan Komisaun Reguladora Arte Marsiais, ha'u bele dehan katak sira ne'ebé la prenxe kritériu, kontinua suspende. Di'ak, interesante tebes kona-ba fiskalizasaun nian, Prezidente esplika klaru tebes. Ita hatene mós katak durante ne'e, KRAM nia ezisténsia hahú se la sala iha 2020 kotuk hodi mai, tuir KRAM nia analiza, iha arte marsiais lubuk ida mak hamahan an iha KRAM nia okos, maibé só arte marsiais tolu ne'e mesak de'it mak sempre kria konflitu ba mai, ida-ne'e nia lakuna ne'e ne'ebé no nia solusaun saida mak Estadu ka ou governu atu tenke foti atu bele solusiona problema sira-ne'e? Bem, KRAM estabelese ka harii iha 2009. Sin. Ne'e? 2009. Iha kuatru governu konstitusionál. Ne'ebé momentu ne'ebá Primeiru-Ministru mak Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. I agora iha nonu governu Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão hanesan Primeiru-Ministru. Razaun ba estabelese Komisaun Reguladora Arte Marsiais tanba organizasaun arte marsiais sira-ne'e hanesan modalidade desportu i envolve joven barak iha ne'ebá. Tanba ne'e maka estabelese Komisaun Reguladora Arte Marsiais atu tau matan ba direitu síviku, direitu desportu sira. Ne'e? KRAM estabelese mós tanba krime lubuk ida ne'ebé envolve membrus organizasaun arte marsiais sira iha desde 2000 mai to'o 2009 estabelese. Entaun, situasaun barak ne'ebé maka akontese iha ita-nia rai, ne'e? Ita-nia rai ne'ebé envolve direta membru organizasaun arte marsiál tolu ne'e, ho arte rituál sete sete. Ne'e hatudu momoos katak falta de kapasidade organizasaun, lideransa organizasaun sira-ne'e. Hatene halibur ema barak, maibé la hatene oinsá atu dezenvolve sira. La hatene oinsá mak atu organiza sira. Sira iha estatutu, sira iha regulamentu internu, mas sira rasik la kumpre sira-ninia organizasaun, sira-ninia regra sira iha internál organizasaun. Piór liután, mak sira la obedese ba regra sira ne'ebé maka Estadu hasai. Entaun maka Komisaun Reguladora Arte Marsiais ne'e iha para atu kontinua kontrola sira-nia atividade sira, kontinua regula sira-nia atividade sira, maibé mós mai nafatin ho polítika governu nian, ho polítika Estadu nian katak joven maka pratika arte marsiais. I arte marsiais ne'e modalidade desportu ida ne'ebé atu dezenvolve joven sira iha dimensaun morál, iha dimensaun mentál, iha dimensaun síviku, ne'e? Ida-ne'e mak ita hatete dehan katak dezenvolvimentu. Maibé, fila fali mós ba lideransa organizasaun arte marsiais sira rasik katak oinsá mak bele halibur ema barak, i oinsá mós mak para atu kontrola ema sira ne'ebé barak tebetebes ne'e. Iha ita-nia rain, ema hotu hatene katak organizasaun arte marsiais tolu, PSHT, KORKA no IKS no arte rituál 77. La arte rituál buat ketak ida. Mas organizasaun desportu, hanesan PSHT, KORKA no IKS, seidauk dezenvolve an didi'ak ba modalidade desportu ne'e. Ne'e? Ida-ne'e maka sai kauza ida, oinsá maka governu, liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Ministériu Juventude e Desportu, kontinua atu aposta oinsá mak bele dezenvolve arte marsiais sira-ne'e sai modalidade desportu, no husu atu sira-nia partisipasaun iha dezenvolvimentu desportu ne'e bele la'o di'ak liután. Di'ak, ita hatene katak KRAM hanesan organizasaun estadu nian ida ne'ebé ke rabat liu ho besik liu ba iha ho arte marsiais sira, no halo analizasaun ba iha atividade hotu-hotu arte marsiais nian. Rekomendasaun saida mak KRAM iha atu bele foti hodi submete ba iha governu atu bele foti desizaun ba arte marsiais sira-ne'e sai hanesan modalidade desportiva ida ne'ebé ke loloos tanba durante ne'e ita hatene katak mosu problema oioin. Sira kontra ona sira-nia ideolojia ida dehan katak sai hanesan modalidade desportiva ida. Bem, Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura mak iha kompeténsia ba polítika dezenvolvimentu desportu iha ita-nia rain. Sin. Entaun, Sua Exelénsia Ministru orienta Komisaun Reguladora Arte Marsiais atu kontrola atividades arte marsiais, no mós oinsá mak bele halo lei, diretiva sira, para depois regula sira, no halo polítika dezenvolvimentu ba arte marsiais ida-ne'e. Arte marsiais la'ós, sin, la'ós PSHT, KORKA ho IKS de'it. Sin. Sira seluk-seluk bele kontinua iha polítika dezenvolvimentu arte marsiais ne'e bele kontinua la'o. Agora sira na'in-tolu ne'ebé mak sira-nia membru sira sempre halo problema, nafatin mós iha polítika de kontrolu para oinsá mak sira bele enkuadra hamutuk iha prosesu dezenvolvimentu desportu ne'e. Ne'e, ami sei husu, ami sei rekomenda ba governu, para depois governu bele tau matan ba asuntu sira-ne'e. Di'ak, ita husik tiha asuntu ida-ne'e, ita hakat fali ba iha asuntu arte marsiais nian, maibé fora uitoan husi fiskalizasaun ninian, mais ou menus, iha tinan kotuk, tinan ida ou tinan rua kotuk, governu mós fó subsídiu ba iha organizasaun arte marsiais sela-sala 10 resin, ne'ebé ke hamahan an iha KRAM nia okos. Orsamentu ne'e mós ita fó ona sela-sala 40% kada modalidade sira hotu. Oinsá relatóriu ka ezekusaun kada arte marsiais sira-ne'e ba iha KRAM rasik? Bem, obrigadu. Loos duni, Komisaun Reguladora Arte Marsiais, iha tinan 2023, ne'e, husi fulan Marsu, atribui ka fó ona apoiu dezenvolvimentu ba organizasaun arte marsiais. Momentu ne'e iha Sekretáriu Estadu Juventude Desportu nia tempu, Señór Abraão Saldanha nia tempu, atribui ba polítika dezenvolvimentu arte marsiais, hodi reintegra arte marsiais ba sosiedade no halo enkuadramentu ba modalidade desportu ne'e maka hamosu fundu ida ita bolu dehan Fundu de Dezenvolvimentu Arte Marsiais. Iha fulan Marsu tinan kotuk 2023, ita fahe duni osan ne'e ba kada organizasaun tuir persentajen husi sira-nia membru sira ne'ebé maka rejista iha baze de dadus. Infelizmente, apoiu sira ne'ebé mak governu fó ba organizasaun arte marsiál sira, husi 40% kada tinan, tanba osan ne'e hamutuk 2,5 milhões. 2,5 milhões ne'ebé maka Parlamentu Nasionál aprova liuhusi orsamentu retifikativu 2022 nian. Ida-ne'e osan ne'e fahe, maibé to'o agora organizasaun barak mak em termos de jestaun ba organiza hodi responsabiliza orsamentu ida-ne'e, seidauk submete relatóriu sira ne'ebé kredivel, i Komisaun Reguladora Arte Marsiais, ami sei kontinua komunika ho líder arte marsiais sira ne'ebé hetan, hamutuk organizasaun 15 mak simu ona apoiu ida-ne'e. I iha fulan ida-ne'e ba oin, ami sei husu, sei ezije para sira hotu bele hatama relatóriu. Ba sira ne'ebé la ezekuta tuir padraun ka SOP ne'ebé maka fó ba sira, Komisaun Reguladora Arte Marsiais sei rekomenda para depois bele iha auditoria ba sira-ninia ezekusaun sira. Orsamentu ba dezenvolvimentu arte marsiais provizoriamente sei kansela, hein to'o sira hatama sira-ninia relatóriu sira, no mós hein to'o governu autoriza para sira treinu fila fali, mak sei haree fila fali, depois de Ministru Juventude, Desportu, Arte Marsiais, Arte Kultura, bele hasai fali orientasaun hodi autoriza ou lae. Husi 40% ne'ebé ke ita atribui ona ba sira ne'e, atividade saida-saida mak sira tenke halo utiliza orsamentu 40% ne'e? Orsamentu ne'e fó ba item lima, atividade lima. Primeiru, ita bolu dehan recenseamentos aos membros da organização arte marciais. Resenseamentu ka sensus, pendataan kembali keanggotaan. Ida-ne'e la'o. Segundu, estabelesimentu ka funsionamentu sekretariadu. Iha tinan kotuk, ita mós fó osan para sira bele rekruta funsionáriu sira, servisu iha sira-nia sede sira, sira-nia sekretáriu sira. Ida seluk maka osan ne'e fó ba sira para atu halo formasaun. Formasaun ba arbitrajen, formasaun ba jestaun administrasaun, formasaun ba lideransa internál sira, ita fó osan. Ida seluk fali maka ita husu para atu sira halo kompetisaun. Kompetisaun desportu a nivel organizasaun. Kada organizasaun bele halo sira-ninia kompetisaun rasik, molok sira lori sira-nia ema mai kompete iha, ita bele bolu dehan Festival Desportu Silat iha Federasaun Silat Timor-Leste. Na realidade, tinan kotuk konsege halo, mas ninia modelu de kompetisaun ne'e, sira hili malu de'it mak mai, mas seidauk liu husi prosesu kompetisaun ida ne'ebé kompetitivu a nivel organizasaun. Di'ak, hanesan ohin Prezidente mensiona ona katak, ita hatene katak orsamentu ne'ebé atribui ba sira orsamentu Estadu. Mais ou menus, karik iha sira balu utiliza tiha ona osan ne'e, i depois de governu halo suspensaun ba sira-nia atividade. No sira ne'ebé governu halo suspensaun, sira kontinua halo sira-nia atividade. Karik iha data deadline ruma ba sira atu nune'e sira bele submete relatóriu ne'e ho loos tanba ita hatene katak orsamentu ne'e orsamentu Estadu nian. Bem, orsamentu sira ne'ebé maka atribui iha akordu servisu hamutuk sira ne'ebé maka entre Prezidente KRAM sesante, maun Fernando da Costa, atu asina ho lideransa organizasaun arte marsiál sira, ne'e ezekusaun kada anuál i plurianuál. Entaun relatóriu sira-ne'e ne'e, tuir ida-ne'e, bele aprezenta relatóriu depois de sira-nia ezekusaun remata. Prosesu normál mak ne'e, kada trimestrál tenke remata relatóriu ida, tenke remata ezekusaun ida ba kada item ida. Ida-ne'e, agora daudaun iha tempu ne'ebé ha'u asume responsabilidade, ita sei husu, iha dentro de semana para atu, dentro de mês para atu, iha fulan ida rua ba oin ne'e para atu husu sira hatama relatóriu hodi ita bele iha verifikasaun, ita bele iha avaliasaun para depois bele hato'o relatóriu ba Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu no Arte Kultura, Señór Nélio Isaac Sarmento. Em termos de relatóriu ne'ebé ke husi parte organizasaun arte marsiais sira sei submete ba iha KRAM, i KRAM mós sei iha planu ka lae atu nune'e halo verifikasaun direta ba iha fatin arte marsiais sira, katak sira utiliza duni orsamentu ne'e ba halo sira-nia atividade ou lae? Loos, ekipa assessment ida kontinua akompaña prosesu ne'e. Ami orienta ona para ekipa ida, ami bolu dehan Ekipa Jestaun de Fundu Dezenvolvimentu Arte Marsiais, EJADOM. Ida-ne'e ekipa ida maka khusus espesifikamente ba haree de'it ezekusaun orsamentu fundu apoiu dezenvolvimentu arte marsiais ne'e. Ne'ebé ne'e la'o. Hanesan ohin prezidente mós mensiona katak, entaun, husi arte marsiais 15 ne'e, to'o agora ida seidauk submete relatóriu. Ka balu submete ona? Balu submete ona. Somente ami iha prosesu verifikasaun de avaliasaun ne'e seidauk kredivel. Entaun ami sei husu nafatin ba sira kada organizasaun, federasaun sira atu sira-nia tékniku administrasaun finansa sira mai hamutuk ho ami para depois halo ajustamentu, i kompleta dokumentu sira. I karik la iha, ami sei husu langsung ba sira-nia lideransa organizasaun sira atu asume responsabilidade. Di'ak, Prezidente, interesante tebes. Pergunta ikus liu ba ita, ita bele haraik hela mensajen ba iha organizasaun arte marsiais hotu-hotu, espesialmente ba arte marsiais tolu ne'ebé ke suspende atu nune'e mantein nafatin pás no estabilidade iha nasaun ne'e atu bele kontribui ba iha dezenvolvimentu nasaun nian. Obrigadu, molok remata, ha'u hakarak husu ba líder organizasaun PSHT, IKSPTL, no KORKA, atu kumpre rezolusaun númeru 45/2023, e ao mesmo tempo koopera hamutuk ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais, Subkomisaun Reguladora Arte Marsiais, no mós Komandu PNTL a nivel eskuadra, munisípius, mai to'o Komandu Jerál PNTL, atu nune'e ita hotu bele garante pás ho estabilidade iha ita-nia rain. Maske ami Komisaun Reguladora Arte Marsiais hatene momoos katak iha treinu subar-subar kontinua la'o nafatin iha rai-laran, maibé ami husu atu kolabora. Kuandu lakohi kolabora ho entidade seguransa sira, ami konsidera ida-ne'e hanesan falta de kolaborasaun i dezobediénsia ba orden Estadu sira, i ami husu atu ita hotu bele koopera hodi kria pás ho estabilidade iha ita-nia rain. Di'ak, obrigadu barak, Prezidente, tanba kestaun de tempu, tanba ita-boot bele mai esplika ona sobre prosesu sira hotu, fiar katak husi informasaun sira-ne'e bele konvense liután ita-nia maluk arte marsiais sira bele submete liután ba iha prosesu KRAM nian nune'e atu kontribui ba iha dezenvolvimentu ita-nia rain nian. Obrigadu. Ya. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ikus husi entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.